Tiga anggota DPRD Kota Serang mengundurkan diri dari kursi legislatif. Ketiganya mengundurkan diri lantaran pindah partai dan mencalonkan sebagai calon legislatif tingkat DPRD Kota Serang dan tingkat DPRD Provinsi Banten. Untuk itu, DPRD Kota Serang menggelar rapat paripurna istimewa DPRD Kota Serang dengan agenda pengucapan sumpah dan janji anggota DPRD Kota Serang pengganti antar waktu periode 2014-2019. Ketiga anggota DPRD yang baru dilantik hasil PAW adalah Ria Arifin Partai Hanura menggantikan Furtasan Ali Yusuf yang mengundurkan diri mengikuti pencalegan di DPRD Provinsi Banten dan berpindah partai ke Partai Nasdem. Yaya Rohayati dari Partai Hanura menggantikan Deviana Idris yang berpindah ke Partai Golkar untuk maju sebagai caleg di DPRD Kota Serang pada pemilu 2019. Sedangkan Sri Sutresnawati dari Partai Golkar menggantikan Wahyu Hidayati yang berpindah dari Partai Golkar ke Perindo untuk maju sebagai caleg DPRD Kota Serang pada pemilu 2019. Dalam sambutannya, Sekretaris DPRD Kota Serang Komarudi menyampaikan, sesuai peraturan KPU, mereka yang maju sebagai caleg namun berpindah partai wajib mengundurkan diri dari kursi legislatif. Ketiga anggota DPRD Kota Serang hasil PAW dilantik menggantikan anggota DPRD yang mengundurkan diri sesuai surat keputusan Gubernur Banten Wahidin Halim. Tahun 2014 sampai 2019 terhitung sejak tanggal pengucapan sumpah janji. Kedua, keputusan gubernur ini mulai berlaku pada tanggal ditetapkan. Kepada ketiga anggota DPRD Serang yang baru dilantik hasil dari pergantian antar waktu, Ketua DPRD Kota Serang Namin mengatakan, untuk penempatan jabatan di komisi, ketiga anggota DPRD yang baru dilantik diserahkan kepada fraksi. Ketiganya diharapkan bisa melanjutkan tugas anggota yang lama untuk menjalankan tugas dan fungsinya masing-masing. Jadi bagi anggota DPRD yang banyak tidak mengikuti kegiatan dan informasi-informasi yang dibutuhkan fraksi, itu bisa tidak maksimal kalau sampai si anggotanya tidak melaksanakan tugas dengan baik. Namin juga berpesan setelah dilantik ketiganya untuk segera menyesuaikan diri beradaptasi dengan anggota DPRD Kota Serang yang lain. Pancasila dan Undang-Undang Dasar dan Undang-Undang